مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الحوار سيكون بين le médecin الطبيب et نانسي. le médecin et نانسي. أنا وأنت وأنت وأطفالكم سنحاول أن نضع حوار. فقط تابعوا معي الفيديو وستستطيعون التكلم باللغة الفرنسية إن شاء الله. le médecin. le médecin. le médecin هو الطبيب. le médecin أو le docteur. نقول le docteur أو le médecin. يعني سيطرح سؤال مثلا على نانسي: ما الذي جاء بك؟ أو ما الذي أصابك؟ ولكن من الأفضل ما الذي جاء بك؟ Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui الطبيب le médecin. Qu'est-ce qui ما الذي vous amène جاء بك le verbe amener vous amène le verbe amener أي اصطحب أو جاء به. اصطحبه أو جاء به. إذن حاولوا أن تنطقها معي رغم أنها صعبة. Qu'est-ce qui vous amène? Qu'est-ce qui vous amène? Nancy, eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me fais mal au bras en tombant. Eh bien, je me fais mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Nancy, eh bien, Hassanan, je me suis fait mal. لقد أصبت au bras في ذراعي أو ذراعي أو تعني في bras ذراع bras en tombant عندما سقطت أو عند سقوطي مثلا. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. أعيد الجملة أكثر من مرة لكي تترسخ في ذهنكم. Le médecin, vous pouvez enlever votre veste. مثلا فقط هذا الحوار مثلا أنت نانسي مع الطبيب مثلا. إذن vous pouvez enlever votre veste. مثلا دعنا نرى. Faites voir. En effet, في الواقع c'est enflé. C'est enflé. C'est enflé. سأقرأ ببطء. C'est enflé. C'est enflé. Vous êtes tombé quand? Vous pouvez, le verbe pouvoir est dans الطبيب. Vous pouvez يمكنك enlever خلع votre veste سترتك. Faites voir. دعنا نرى. Faites voir. En effet, في الواقع, en effet, c'est enflé, إنه منتفخ. Vous êtes tombé quand?
متى وقعت أو متى سقطت متى وقعت أو متى سقطت. Vous pouvez enlever votre veste. Faites voir. Vous êtes tombé quand. يعني كلها أسئلة. وأيضا السؤال بالأداة qu'est-ce qui. هناك qu'est-ce que. وهناك qu'est-ce qui vous amène. إذن اكتبوا في التعليق أو في مذكرة مثلا en effet في الواقع en effet الجميع الآن ضع بوز وانزل واكتب en effet واكتب في الواقع أو اكتب en effet أو في الواقع. en effet نانسي. حاولوا أن ترسخوا الكلمات بكتابتها. Nancy, ce matin, je descendais l'escalier et j'ai tombé, j'ai mis une poche de glace dessus. Mais la douleur n'a fait qu'empirer. Ce matin, je descendais ce matin هذا الصباح. نانسي تقول ce matin هذا الصباح je descendais كنت أنزل l'escalier عبر الدرج et j'ai tombé وسقطت. Ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé. J'ai mis une poche de glace dessus. Mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذن قلنا ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé. Je descendais. J'ai tombé. J'ai mis en une poche ووضعت j'ai mis وضعت une poche كيس أو جيب de glace ثلج dessus فوقه أو عليه تعني فوقه عليه تعني فوقه وضعت عليه تعني فوقه poche une poche هناك في السروال مثلا هناك جيوب نضع فيها مثلا النقود الهاتف في السروال تسمى بوش une poche وأيضا تسمى كيس. إذن يمكنكم أن تكتبوا باللغة العربية ماذا تعني بوش في أسفل الفيديو في خانة التعليق اكتبوا ماذا تعني بوش باللغة العربية. أنا أسميه جيب السروال ولكن يمكنكم أن تعطونا بلهجة بلادكم أو باللغة العربية ماذا تسمى une poche. وشكرا جزيلا. ووضعت كيس ثلج عليه j'ai mis une poche de glace mais la douleur لكن الألم ازداد n'a fait qu'empirer ازداد n'a fait qu'empirer إذن ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé j'ai mis une poche de glace dessus mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذن le médecin يمكن أيضا أن نقول empirer ازداد سوءا empirer يمكن أن نقول لها أيضا ازداد سوءا. le médecin ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. سنضع علامة الاستفهام. Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. الطبيب هل
يؤلمك الآن. Ça vous fait mal maintenant. هل يؤلمك الآن. Ça vous fait mal maintenant. Ça vous fait mal maintenant. هل يؤلمك الآن. Ça vous fait mal maintenant. ça تعني هذا. vous fait mal يؤلمك. أهذا يؤلمك الآن. ولكن استعملت هل لأننا استعملنا علامة الاستفهام. ça vous fait mal maintenant. ça vous fait mal maintenant. Nancy, là, ça va. Un peu mieux comparé à tout à l'heure. À tout à l'heure. Là, ça va un peu mieux. Nancy, هنا, là, هنا, ça va. أفضل, ça va. أفضل, un peu mieux, أي قليل. أفضل, ça va mieux, يعني أفضل, ça va mieux. Ça va un peu mieux, أفضل قليلا. Comparé بالمقارنة. À tout à l'heure. مع قبل قليل. Tout à l'heure قبل قليل. Tout à l'heure, tout à l'heure, tout à l'heure. قبل قليل. Là, ça va un peu mieux comparé à tout à l'heure. Là, ça va un peu mieux comparé à tout à l'heure. إذن أنتم اكتبوا ça va في التعليق. عندما أقول لكم اكتبوا في التعليق أو في مذكرة فقط لكي تترسخ لديكم كيف تكتب الأشياء، كيف تكتب الكلمات، وأيضا لكي تترسخ في ذهنكم كيف تنطق. عندما أنطقها أنا وأقول لك اكتبها فستترسخ في ذهنك. إذن لا ça va un peu mieux comparé à tout à l'heure. Le médecin, on va faire une radio. On va faire une radio. الطبيب سنقوم بالراديو. الراديو هو عندما نأخذ مثلا عندما نصاب بكسر نقوم بتصوير إشعاعي. تصوير إشعاعي لتلك المنطقة المكسورة، وهي تصور العظام فقط وتعطينا المنطقة المكسورة، ليس المذياع. لا نتكلم عن المذياع، نتكلم عن الصورة الإشعاعية، أي عندما نصور العظام. On va faire une radio. إذن بعد بضع دقائق quelques minutes plus tard quelques minutes plus tard بعد بضع دقائق يعني قام بتصوير اليد إشعاعيا. Le médecin vous êtes fait une fracture. Une fracture. Vous êtes fait une fracture. الطبيب لقد كسرتي أو لقد كسرتي. لقد كسرتي يدك مثلا أو لقد كسرتي. Vous êtes fait une fracture. Vous êtes fait une fracture. Nancy أو Nancy, je n'aurai pour longtemps. Je n'aurai pour longtemps. سنضع علامة الاستفهام. J'en aurai pour longtemps. J'en aurai pour longtemps. Nancy سيدوم لفترة طويلة. يعني هذا الكسر أو هذا الألم هل سيدوم لفترة طويلة. J'en aurai pour longtemps. J'en aurai pour longtemps. سيدوم لفترة طويلة. J'en aurai pour longtemps. Le médecin, au moins 6 semaines. Si votre bras reste bien immobilisé. Au moins 6 semaines. Si votre bras reste bien immobilisé. Le médecin الطبيب. Au moins ما لا يقل
6 semaines 6 semaines عن 6 أسابيع 6 6 semaines 6 أسابيع si إذا votre bras reste bien immobilisé إذا بقيت ذراعك بلا حراك immobilisé أي بلا حراك mobilisé بالحراك يعني تتحرك mobilisé يتحرك immobilisé لا يتحرك reste يعني بقيت بقيت votre bras ذراعك votre bras ذراعك bras ذراع votre bras ذراعك au moins 6 semaines si votre bras reste bien immobilisé. إذا سأقرأ الحوار سأعطيكم الجمل المهمة أو الكلمات التي يجب أن تكتبوها سواء في التعليق أو في مذكرة وحاول أن تقرأها مثلا 10 مرات. الحوار بين الميدسان ونانسي. يمكنكم أن تعطوني أسماء أخرى في التعليق عوض نانسي ودنيا وندى. أكتب دائما أعيد نانسي ودنيا وندى. يمكنكم أن تعطوني أسماء أخرى في التعليق لكي أكتبها في الحوارات لكي أضع بها حوارات. Qu'est-ce qui vous amène إذن qu'est-ce qui وكيس que هي نضعها للسؤال وهي مهمة جدا. Qu'est-ce qui vous amène Nancy, eh bien, je me suis fait mal au bras en tombant. Je me suis fait mal au bras en tombant. إذن je me suis fait mal هي لقد أصبت. Le médecin, vous pouvez enlever votre veste. Faites voir. En effet, c'est enflé. Vous êtes tombé quand? إذن vous pouvez enlever votre veste أي خلع السترة هي مهمة جدا. وأيضا c'est enflé منتفخ c'est enflé. Ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé. J'ai mis une poche de glace dessus mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذا Nancy, ce matin je descendais l'escalier et j'ai tombé. J'ai mis une poche de glace dessus, mais la douleur n'a fait qu'empirer. إذن n'a fait qu'empirer أي ازداد سوءا n'a fait qu'empirer. Ça vous fait mal maintenant. Nancy, là, ça va un peu. Ça va تستعمل كسؤال. Ça va يعني هل أنت بخير؟ ويرد مثلا ça va أنا بخير كجواب وهي تعني أفضل أو أجمل أو بخير. والمعنى الحقيقي هو أن سا تعني هذا va يذهب. يقول المصريون في لهجتهم ماشي الحال ماشي يعني سافا. هذه الترجمة الحرفية. في اللغة العربية لا نقول هذا يذهب تقول هل أنت بخير نقول هذا يذهب. في اللغة الفرنسية كما لو أنهم يقولون هذا يذهب يعني الحال ماشي. Là, ça va un peu mieux comparé à tout à l'heure. إذن اكتبوا ça va. Le médecin, on va faire une radio. Quelques minutes plus tard. اكتبوا plus tard فقط. بعد
ذلك مثلا le médecin vous êtes fait une fracture. Vous êtes fait une fracture. Nancy, je n'aurai pour longtemps. Je n'aurai pour longtemps. يمكن أن تكتبوا je n'aurai pour longtemps أي سيدوم لفترة طويلة. سيكون لدي لفترة طويلة. سيدوم لدي لفترة طويلة. يعني نفس ترجمات لجملة واحدة. Le médecin au moins 6 semaines. يمكن أن تكتبوا au moins 3 jours, au moins 2 semaines وما شابه. Si votre bras reste bien immobilisé. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.